Hello, buongiorno, buongiorno a tutto il mondo. Good morning, everybody. Parallel texts. Dichiarazione dell'alto rappresentante Catherine Ashton a nome dell'Unione Europea in occasione della giornata dei diritti umani, Human Rights Today, 10 dicembre 2012. English, Italian, Neapolitan. 1. Declaration by High Representative Catherine Ashton on behalf of the European Union on Human Rights Day, 10th of December 2012. Dichiarazione dell'alto rappresentante Catherine Ashton a nome dell'Unione Europea in occasione della giornata dei diritti umani, 10 dicembre 2012. Careful also to the numbers, guys. Try to understand how we say numbers in Italian, ok? A dichiarazione dell'alto rappresentante Catherine Ashton a nome dell'Unione Europea in dall'occasione della giornata dei diritti umani, o 10 dicembre 2012. 2. Today, on 10th of December, we celebrate Human Rights Day. Oggi, 10 dicembre, celebriamo la giornata dei diritti umani. Oggi, o 10 dicembre, celebriamo la giornata dei diritti umani. 3. Standing up for human rights, democracy, and the rule of law is the silver thread that runs through European Union external relations. La difesa dei diritti umani, della democrazia e dello Stato di diritto è il filo conduttore delle relazioni esterne dell'Unione Europea. A difesa dei diritti umani, la democrazia e lo Stato di diritto è un filo conduttore delle relazioni esterne dell'Unione Europea. 4. Guys, I read slowly. In all of my video, very rarely you will find me reading fast, because these videos are a support material, okay, a didactical material for my teaching on italki superprof.it, and also privately. My lesson privately, if somebody is interested to learn Italian or Neapolitan or English with me. All right, so you can choose. So that's why I always read and try to explain slowly, so that you may, you will never show me declaration by High Representative Catherine Ashton on behalf of the European Union on Human Rights Day, 10th of December. No, ok? Oppure dichiarazione dell'alto rappresentante Catherine Ashton a nome dell'Unione Europea in occasione della giornata dei diritti umani, 10 dicembre 2012. No. Abolished. Ok? This is not the way to, that I may convey all the nuances, the accent, the discrimination of the vowels, syllables, and so on. Okay, so slowly. I know that sometimes it's quite boring, but that's the way that you know, especially when it comes to the accent, to the understanding, you know. Okay, we were back to number 4. This year we look back
on a productive year for the European Union in human rights. Nel campo dei diritti umani, questo è stato un anno proficuo per l'Unione Europea. In due campi dei diritti umani, questo è stato un anno importante, proficuo per l'Unione Europea. 5. The European Union adopted a human rights strategy to enhance the effectiveness and consistency of European Union human rights policy across the full range of its activities. L'Unione Europea ha infatti adottato una strategia dell'Unione Europea in materia di diritti umani volta a rafforzare efficacia e coerenza della politica dell'Unione Europea in questo campo nell'intera gamma di attività. L'Unione Europea ha infatti adottato una strategia e l'Unione Europea in materia di diritti umani volta a rafforzare l'efficacia e la coerenza tra la politica dell'Unione Europea in questo campo, in dall'intera gamma di attività. As you can see, it comes spontaneous to me when I read in Neapolitan. I spontaneously comes many more gestures. It's like emphasizing every single word, or number 7. Oh no, sorry. Number 6. We appointed the first European Union Special Representative for Human Rights, Mr. Stavros Lambrinidis, to promote human rights through dialogue with third countries, as well as international and regional organizations. Abbiamo nominato Stavros Lambrinidis rappresentante speciale dell'Unione Europea per i diritti umani al fine di promuovere questi diritti attraverso il dialogo con i paesi terzi e le organizzazioni internazionali e regionali. Avevamo nominato Stavros Lambrinidis rappresentante speciale dell'Unione Europea per i diritti umani con fine promuovere questi diritti attraverso il dialogo che i paesi terzi e le organizzazioni internazionali e regionali. Number 7. The European Union was also awarded the Nobel Peace Prize in October 2012 in recognition of its work on reconciliation, sorry guys, democracy and the promotion of human rights, which helped extend the area of peace and stability across the continent. Nell'ottobre 2012 è stato inoltre assegnato all'Unione Europea il Premio Nobel per la pace come riconoscimento del suo operato a favore della riconciliazione, della democrazia e della promozione dei diritti umani, che ha contribuito ad estendere la zona di pace e di stabilità nel continente. Ok, let's assume that is true. In due mesi a ottobre 2012 è stata inoltre assegnata all'Unione Europea il Premio Nobel per la pace come un riconoscimento e lo suo operato a favore della riconciliazione, la democrazia e da promozione dei diritti umani, che ha contribuito a estendere la zona di pace e la stabilità del continente. No comment. Number 8. It is fitting
that the presentation of this prestigious prize comes on the day of the celebration of human rights. È significativo che questo prestigioso premio sia conferito proprio nel giorno in cui si celebrano i diritti umani. Propaganda, dicesi propaganda. È significativa che questo premio prestigioso è stato conferito proprio in 2 giorni quando si celebrano i diritti umani. The theme of this year's Human Rights Day is inclusion and the right to participate in public life. Il tema della giornata dei diritti umani di quest'anno è l'inclusione e il diritto di partecipare alla vita pubblica. L'argomento raionnata dei diritti umani che stanno è l'inclusione e il diritto di partecipare alla vita pubblica. All right, guys, I just want to point out, I don't think on this kind, these are journalist, press articles are extracted from press articles, and most of the time regarding actual politics, economics topics. I don't think I really need to go deep in the explanation of the sentences, because as you can see, you may easily understand by shadowing only the meaning of each of sentence. Okay. A phrase. So that's why I will not go deep in a further explanation word by word or sentence by sentence, okay? Because as you can see, a lot of terms you may easily recognize from the root of the words, English to Italian and vice versa. I mean, also the shape of the sentences, are not particularly intricate and complicated. Okay, so I leave to you here. For me, the most important is to give you a pronunciation, okay, and a reading, a proper reading, so that you may relate, okay, and copy, dub, and reading together me in synchronous. Okay. Number 11, number 10. It is a particularly timely theme. No, sorry, I already read this one. Number 11, next. A number of countries in our neighborhood, such as Tunisia, Libya, and Egypt, successfully organized democratic elections in the past year, allowing many citizens to vote freely for the first time and offering them an opportunity to participate in the decisions affecting their future, beside torturing and so on. Sorry if I am ironic, no comment again. Vari paesi vicini a noi, quali la Tunisia, la Libia e l'Egitto, hanno organizzato con successo elezioni democratiche l'anno scorso, consentendo a molti cittadini di votare liberamente per la prima volta e offrendo loro l'opportunità di partecipare alle scelte che influenzeranno il loro futuro. Alcuni paesi vicini a noi, come ad esempio la Tunisia, Libia e l'Egitto, hanno organizzato con successo elezioni democratiche l'anno scorso,
consentendo a molti cittadini di votare liberamente per la prima volta e offrendo a loro l'opportunità di partecipare a tutte le scelte che influenzeranno il futuro loro. 12. This trend towards democracy was also apparent further afield. Questo movimento verso la democrazia è emerso anche in altre zone del mondo. May I say that for me as an Italian, I found very weird this further afield. Okay. Anyway, every journalist try to add some spice of their own. So it's when you read the news, it's quite entertaining, I would say. Sometimes, especially when you read from Indian news. Oh, come on, mamma mia. This is not critic, I mean to say that's positive because I learned a lot by reading in the past from Indian news, because I always say, guys, I always advise to my students, if you want really to improve and to enrich your vocabulary, you read the same news from as many press possible, okay, articles possible, because every journalist have developed his own exposition language, okay, terminology, and so you will learn a lot if you will keep open to read as many different newspapers, magazines, okay? And I'm telling you, I learned a lot from Indians. I think their English is very rich comparing on when I read the American newspapers, okay? And that they are also quite repetitive, and that okay, I stop here. I don't want to be, it's better I shut my mouth. 13. After decades of internal repression, dramatic changes are finally taking place in Burma, Myanmar. Dopo decenni di repressioni interne, la Birmania, Myanmar, è finalmente teatro di profondi mutamenti. Arop Tandan riceve decenni repressioni interne a Birmania, che sarebbe o Myanmar, è finalmente teatro di profondo mutamento. Now, also in Neapolitan, I should read differently sometimes. For example, here, I would have read in Neapolitan, dopo decenni di repressioni interne, Arop Tandan, I mean to say, but I prefer, when I'm not in the Neapolitan lesson, I am in an Italian lesson like this one, I prefer to keep closer to the literal translation, literal transcription from Italian to Neapolitan, so that you may better notice how close the writings, the language is, okay, is changing only the accent, the cadenza. Is different. 14. In Somalia, we welcomed the adoption of a new provisional constitution, and in Sierra Leone, the recent elections were conducted in a peaceful environment. Oh, mamma mia.
Uh, how liars are these? How they lie in an incredible, disgusting way. You know what? In Somalia abbiamo accolto con favore l'adozione di una nuova Costituzione provvisoria e in Sierra Leone le recenti elezioni si sono svolte in un clima pacifico. Da Somalia abbiamo accolto con favore l'adozione di una nuova Costituzione provvisoria momentanea e pure in da Sierra Leone e l'elezione recente s'hanno svolte in un clima pacifico. I can have a film about these two countries that they are literally battered, vested with, no comment, okay. But I love how the propaganda, is the same like in Italy, that is still nowadays is shown, depicted like il bel paese, but only us, especially us from the south, we know what's going on in reality, okay? 15th, yet much remains to be done to support those who risk their lives in support of the fundamental values they believe in and in the hope of a better future for themselves and future generations. Tuttavia, molto rimane ancora da fare per sostenere coloro che rischiano la vita per difendere i valori fondamentali in cui credono, nella speranza di un futuro migliore per loro stessi e le generazioni future. Ma comunque, tuttavia, ci sta ancora tanto da fare, rimane ancora tanto da fare per sostenere a tutti quelli là che rischiano la vita per difendere i valori fondamentali in da cui credono, in da speranza in un futuro migliore per loro stessi e per generazioni future. 16. Holding elections can only be a first step towards deep democracy and in which human rights take root. La tenuta di elezioni è soltanto un primo passo verso una democrazia profonda in cui i diritti umani possano mettere radici. Ha tenuto l'esecuzione dell'elezione è soltanto un primo passo verso una democrazia profonda in cui i diritti umani possono mettere in radice e rarca anche, diciamo, we say in napoletano, se rarca, radici del root. Okay, guys, I stop here so that I have enough space to to put the script for your reference in my in the channel, okay, in the video, so that you may follow exactly reading and listening, okay. Guys, please, I will never cease to say that dubbing, even more than shadowing and resuming, the dubbing is the weapon, the secret weapon that will boost your Italian, your language. All right, so dubbing, literally, you put in the shoes of an actor, especially theatrical actor, and try to dub and concentrate, focusing on the diction, okay, and the proper reading, okay.
that is an incredible weapon boosting your language. All right, guys. Thank you very much. Again, grazie tante. Grazie tante a tutti quanti per sendere, per mi ascoltare. Okay, thanks very much for listening at this lecture, and see you next. Bye. Ciao.